dol. Grabe kalingaw sa mga bata dol. Naglapog-lapog dol. Na dol mo na kung tanong magmais dol. Yan sa atbang dol, manibing gala, nakitong pikas dol. Bilang mo na dol kanina ni nga lugar. Diri nga area, mais ni tanan. Paingon to babaw dol. Papaisa dol. Naglapog tong bata sunahan. Pero dili dol kung gidauban dol kay init ki dol. Pag abot sa pag-ulan, tingulan na, nagkapugas na. Ano ko maisan dol. Sakto-sakto gini dol. Magi lapugan dol. Bugan na mo dol. Pag-ulan na mo pugsan. Itras init pa kay dol. Lapugan dol. Nalingaw ang bata dol. Mga kauban ako. Naglapog-lapog po dol. Na dolo. Napadri dolo. Sobos.